Tuni YouTube channel a nave ho jouse nabonun chibai. Tunia ihoulimpi diu Evangelist Pu Sonneo ahin. Tujong kahung kihoulimna diu hile, masanga banjom tobang hung hintin. Adeh in Evangelist nu thusei donbutna le ama thimthu kholchetna tobang hung kinei ding ahin. Tulai tah hin lhagao atom bomb jong akilha khum tan. Atom bomb akilha vangin, atom bomb hi kimo dalha thei jeng hipon, anoi langa bomb neocha cha jong kap ji ngai. Small arms na thal neocha jong kap ji ngai. Anung gu jong umsah ji ngai ti tobang hin. Kipa ume Son, khatvei toh kihoulim thei kidem jin na. Nge sir, kipa ume, na fel e nang mama. Masangin, tua ken kana bolna, reply kana bolna, World Cup final nia hung kilha a kei seisetna. Eini nang, kei sa chu nang nan seiset jo hin na. Kava, Sonneo chu kava sa he, pi piam na, kei chu, na. Kei chu Messi kiti chanai Messi hi boi dama chu. Ahile, hiche jou a chu ken, hiche nia chu, saulou khat kahin semin, 10 minutes tobang, phat umlou jeh in na, kei mun khat a, inkoten khat a bu ne ding toh, World Cup ve dinga kache toh. Ahile, kagel gel le, kalung alhai jou pon ajing nin full episode khat kahin sem kit in. Hiche chu nasatah in ahung viral in na, mun tin gam tin a. Ahile, hiche chu nang jong nana ve ding katahsan in, eini, nasatah eini hi direct a attack hin bol jeng hin na. Kei chu kahile, kho neocha, in 100 alhinna ding, in 95 pat a ti ho aseiyin. Abanin sepai half pension, full pension ham ti ho aseiyin na. Kho neocha, nang chu hile. Kho neocha na hi lam aman an sia ko chu kan het pan cha sa. Nang chu hile, YouTuber ama bou bou. Ama Sonneo hi kava sa he. Pi piam khat aseiyin na. Hicha, thupatna dia kahin seinom chu, mipi ten ana hetna diuvin, Chinkholot na, Chinkholot in itobanga thu ana sei ji ham. Keiho kho kom chet Vajang, T Vajang, keiho kho ban chet ahin, T Vajang a camp ana nei lai chun na. Sei ding, seilou ding helou hin, mi hi, Pathen hi, naho chihna thepna nahol got u ham, na chihna thepna navet got u ham, tia kisei ji hi, kapomna lou tah khat aumin ipi ham tile, leiset chihna thepna Pathen chu hol ding ahipon na hinla. Leiset chihna thepna nanei louva le Pathen thu nahet thei lou ding hin. Aneo pen a sei dinga, leiset thepna, themjilna nanei louva hile Bible ipi tin nasim ding ham na. Bible toh kisai a thu kisei ho chu ipi tin nasim ding ham. Ahile Chinkholot in, hiche Vajang khoa athuseina hin na. Camp abol in, mite taona amanpin, kiphondona neisah in, mi tampi um la hin. Koi koi ham, kajipa angsunga panin midang toh kalum khai ti jouse, kalum khom khai ti jouse, khut dom uvo tin na. Hiche Pathen thu a alhim ngol lai te hi jen, akhut dom khat le ni anom khai le kilom in, tu chenin nupa kikah boina aume ti jong na. Abanin, sei ding le seilou ding hi apum hetlou hin. Numeite hin a private part chu amul a kiheudoh ding dan u ti ho vel chan gei ta Pathen thu a sei ana sei hin na. Aboi mama jen kei chun keiho kho langa hung lang jong kana het kha lou hin iti an sei ta jen kei kakhol jen in le thu tamtah kahin hedoh in. Ahile nangin na aban ban in chal itin na question answer tobang in. Hiche keima donbutna nana mu a chu ipi ham nalunggel a ipi lunggel na nanei am hin sei masa o. First a chu kalunggel a, first a kagel masat pen chu, oh, chunu vang hi, kang kang a, ani kihil a, Pathen thu dungjui tah a ani kihil kil a, angai angai lou hin tua hi. Atatoh chan a, adonbut thei ding mi khat akiphin doh ahitan, Pu Mon Joan kiphin doh ahitan, hia chu tua hi Pathen in nasatah a suhjung mong mong ding. Molphouna ding vang chu nai mong mong tai ti vang chu kichen ta kani na. Hiche bang ta chu video nan bol a hi ka tung ho sa, ahit dan, ahit dan dan chu. Tua hi amo le mo kitilkhou uva, imacha mo mo sei talou ding, eiho athip ngai pan le tai tia, Hoinu Touthang asei tu le na. Hichan nia chu ai mo ko man. Nia chu, nasa kasa mama jing, kakipa mama jing. Nasatah a kei a dinga chu helper dan a kila jing hi sa. Hiche le tua ken, gal thu toh kisai jong kana sei tan. Vietnam, North Vietnam le South Vietnam te ana kiboi lai uva na. America te hi gu thim thim a, gu thim thim a hung ki involve u ahin. Amaho hi open tah a ana ki involve nom lou hijongle gu thim thim a na. South Vietnam lang ho ana kithopi uva hita ahin bol bol u chu khat lang te jong, Viet Cong te jong na. Viet Cong te jong Communist Russia le China ana kithopi jeh in bomb nasatah in ahin lha uvin America te ijat ham khat hung thi uvin ahile, hichea chun America te jong hiche gu thim thim a ki involve nau hi sel gu thei tapoi, mi atam thi val tai, tia hi code word khat broken arrow. Broken arrow kiti hi nasa mama in broken arrow hin ti chu. Akisel gu jou tapoi, lhangphong tah a ipan diu hitai, tia hi na. Tua kei jong hi broken arrow kahung hi tan na, broken, code word broken arrow. Ahile, nangin na, hiche CK Lord, CK Lord hi, ken kavasa hi ati chu, itobanga nadonbut nom am? YouTube a jong kana sei jing tan na. Phatecha chan jong kana sei tan, lai mun a iga sei kit dinga chu ahile, CK Lord ivahsa ahipoi, aman ivah tah sanga, ama joh hi eiho joh ivah u ahi tia chu kichen tah kana sei in, ajeh chu kichen tah a um chan amun, hitia ahin sei jeh a chu ken jong kichen tah, ama hi itobang mi hi mong mong ham. Itobang mong mong a Lhagao in kumang a itobang a Pathen taito mong mong mi ham ti kichen, Pathen thu dungjui tah a kana hilchen pi hin, nang jong nana vet kha mai thei, nana vet nailou mai thei. Mun theng subuh nu ahin, chuteng tah le sum a kichen nu ahin, aban teng tah le, tolthah ahi jong katin, gucha ahi jong katin, kati kihilou, kichen tah ama hinkho a kona Pathen thu na phondoh ahi. Hia chu, hitia chu kichen tah ama joh chu, kihe, hin lam nang hiti hin thu sei ji hin, tia chu kichen tah kana sei a. Chule, achanu koma jong chu, nanu ipi a hitobang thu sei ham tia jong kana hilpeh a. Napa na kilo, napa tobang bang khu um dom ham in le. Nanu kisan jong hitobang hi kam tam liu a numei pipi hi nalai in, nupi pipi hi nalai in, namsung pumpi lou, bung sung pumpi chohbui dinga hitai eva, tua man ama nung nathup ding kila, napa khu la asei khel kija lou, asei kha jong kija lou, atou peh, ading peh jong kija lou. Napa khu nung, adol a, ahing la, akam asem pi ngam hitam. Achuti thotho le napa khu kilo dom dom la nangni nu chai thip khen khen kana ti. Tu chan nge achanu jong khun, jan hiang jong voice message in kati in. Kanu navahsa hi ha bol bol in. Kanu lim chu ha tan tan la. Chu be be chu income nu ti. Ai ti ka chu in ho ti in na. Hitia chu, hiti nge na khu mi ho hin. Aum chan, anun chan, akhan chan, achonset nau, Pathen adou nau pa hi kichen tah in kihetdoh hen lang. Kikhelna nei le tia ngailut nei phat kiti. Chuchu mon ke mo mo lo. Ahinla tuna vela kasei kit un chu, Chinkholot vahsa koima um pon, ama sponsor sa koima kin pon, ama jeh a mi thupha kilou na jong chan pon, siki cha khat jong ama pon jong kimu kha pon, ama hi nam sum suboi jo, nampi sum jo chom, chuteng tah le, ama khu ipi ham mi buipi mi ngailu dan a kisa hi. Akoma mi cha bai, GMFDI maicham a ani ho lou jo khun ama jo ho vah ahi. Hia chu Chinkholot jo hi, tibukim lou hon avah jo ahi ti chu kichen tah kaga sei nom nom ahi. Tua achanu nan sei chu koi pen ham, kei, eini ahin demna, kachanu ABC helou in bon anuisat ati chu, amanu asei nai dem? Chu khu koi sei pen ham vang kahe hia, ahinla kei koma hin sei pen vang chu Rebecca ti nupi ning koi na. Ama chun kichen tah tu chan gei ei phin phin hi nalai ka inbox a message dimset e. Kiphin ho hi anomna khat a la jeng ding hin na. Masala kilai tai. Abanin hiche tua nan sei, na hin sei chet in. Ama hin Mitchell bai ho va ham, Mitchell bai hon ama va ham ti chu na. Ale, kei video sem ho hi amasapen in mitcho ijat um ham vang kihepon khat mitbel, white mitbel kibel pa khu na. Aman jong ahin donbut sah kit uvin. Abanin adang ipi ham, Kakai kiti ham. Khat na. Gogo, Gogo jong hilou ham? Hilou, Gogo kiti khat chu hile mitbel kibel pa hin na, music tum thei pa chu. Okay, okay. Ama chu lungset um ta hin na, mi tia tibukim lou ho, ken jong ka lungset um jo, amo chu, amo kin lungsetna thu khat cha kisei kha lou pi chu. Ale tua kasei pa chun, Mitchell bai hin, ipi ham khat ana aseisah jiuvin na. Eini demna khu ipi ham khat aseisah jiuvin. Asei chu la sa. Asei ta chu la, amasa ama hi alhuh kichen ahin na. Chuteng tah le, ipi ham, numei, ipi ham, thotho them tah, lila tabang thotho them tah, politics jat jat akhet ahin ama hin. Masa GMFDI kibulphu til lai in, mi agihsah le le a, haosa upa, houbung, lamkai, hou lacha ho jouse hi, GMFDI nahung lou uva ahile Pathen in namu tun talou ding ti. Underground ho koi koi ho loi, town commando ho loi, koi koi ho loi chu thu ana pehsah le le a. Ahile, hiche chu hung che, hung che ahile, jum kit ta. Chu jou jou a chu, pen bol kit ta a mi tia ahile, TC Network ho ahin manchah kit na. TC Network ho ahin manchah kit na, ipi ham, ahin ki advertise sah kit na, GMFDI mit mona kisei jouse chu, jani dung nge nge ang chu, TC Network ahin kisei them sah kit. Ahile, chu jong chu kisei pi kit na jum kit ta. Chu jou jou a jong, Mitchell bai ho chu, ipi ham, maicham a nei kit na, hasetna thu seisah kit na, eiho, eini dih dih chu, na, ana got sah chu. Amo chu kihamsah hen lang, amo chu kipaosah hen lang le chite ni ve kiphat lang thei kha ding ham ti dan a chan bol ahi. Ahinla ahin sei chu ken kapahcha in, chule asetna imacha kana sei pon. Ahinla nangho thu nahet them lou hi. Na pi nu hin ama jum hu na dinga nangho jo i thang a na mat lou in. Hia chu ama ka bu khua na lha tha lou na diuvin, nangho hi thip khen khen min lang, na pi nu a chonsetna le thilha namkim le Kaosi namkim a hin jom lutna Kaosi business a bol pen hi. Ama kihilna pen ahi, nangho kikum ni min, nangho jo chu Pathen jo na kisuh lhang thei le tia ka mo ani kihil ahin na. Hiti chun ni sai. Hia chu ama hi jat jat tactics a man hin. Tua hi mi bol kit tam tia hi le. A bol jouse chu fail kit pa ngai tua hi thip che dan de ti hi. Ahivang a chu ichan gei thip kit dam, ichan gei plan ngan gom kit dam ti lou in. Ele tia thip che na kihup kit lai ta, planning a sim sim lai ta chu. Jani dunga press release sung chu mu kit ding, Pu Pau PS chu. Apan na kona, thu kila ta lou in press a mu kit na. Ni tho chi na le, Pu PS chungchang thu chu neo khat ga kilut kit nan lang le, Chingkholot in, ka mipa atisa a, na lengpa atisa a, chuteng ta le, van pau chu eiho, Kuki te pau hi kiho po, phongdoh ding ahi manchah le. Lalpa ding le, thunei tah dinga tun pa chu tua hi, jani press release pen chu atah tah hi ngai ngai le, Chingkholot le chu i Pu Pau PS jao pa, pa chu zero so i ta chu tua. Hichan geiya chu a policy jouse fail boi tan na. Ti hoi ama kihet ni ko. Ahivang chu jum lou han han kit ma. Atei tei kisei kisei kit na. Tua abana ken, Pu Larum kasah tah khat chu ipi ham tua hi Mitcho Elbai ho na, Mitcho te ahin manchah a, anom nom a seisah uva. Adeh in Kakai GMFDI te akiti na Facebook page a jong. Mitcho khat in GMFDI, Mitcho khat in Facebook page ahong in, na, pachat um ten keyboard le drum ho chu athem nan hinla. Travel vlog ho, vlog chom chom na. Thil bol chom chom ho itia video kibol thei hi Mitcho ten abol thei ham, ahilou le, abang khat in reply jiuvin, Mitcho te a dia apps um ahi tiuvin. Apps um chu thu chom hile, ipi ti mi umchan ho, mi thil bol ho, ipi ti het uva. Ti kadat mo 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 tai, akhuti lou vai le, Mitcho hi itobang hi ham, ahilou le, agao langa. Itobang talent nei ham vang chu akihe pon ama chu Kakai nati pa chu, ichan geiya skill anei ham, ichan geiya ability anei ham na blind ability ichan geiya nei ham ti vang chu, gahet jat ngai intin, ahinla, hitobanga talented tah pa hile chun, nasatah vang chu amin chi het thou di hi. Leitur kah a chu kiveidan nai sai lou ding ahin. Hia chu a talented mong mong, gifted mong mong ahi pa chu gakhol diu ngai ve. Katina chu na son, gifted, talented ti chu keyboard chu tum mo ahipoi, drum sat mo ahipoi. Hinla Facebook dunga vlog, video sem di, video post di, comments ji ding ti chu. Hichan bang hi halkhat na, kadat mo thim in. Abanin tua, chi PS, Pu PS nan sei le. Pu PS hi ama jong, amahon, a pipu tobanga na manu hin na le. Kei thusei jia ham, eini kihou jia ham, ahilou le keiman kana ha sei kha jia ham tin kei jong. Letterhead na, letterhead hung kiso kana mu chun kisonlelna khat, mosana khat kana nei in hinla. Atungdoh nu hun kiseina lou ding ham na, thuphona, Pakai Jesu o tah tah hung kiphong a, na lengpau, tia one to one a kihou sai, tia kibol ahi a le chun. Thuphon toh kikal lou ding ham, na ti hi kagel in. January, thil hi. January lha a ka video luisa kana semna chu nahet ding ahi, nana vet kha. Kana sei tai ni. Meichang chalpang a mu thei te, microphone a Pathen toh kihou thei masa pen te ti ho. Thilha te toh wrestling bol masa pen te ti ho. Ajat jat ni sei lai a chu. Kei jong Pu PS koma chu hangsan tah kana sei ni, he Pu, ngata ni. Hitia hi nam na tol thei lou ding ahi ti ho chu kana tip ahi na. Ahile hitia chu hung chi hung chi tah ba ahile, tu hiche lekha chu kimu tah ba ahile. Na sei banga chu, kei jong ka sok tho he tah ba chu. Atah tah hung hi ding hilou dan vang chu kihet chen nai pon na. Ahinla, a press release vang chu kisu mong mong dan vang chu hitai. Asung jong, asunga jong boina khat hung um thei mai thei tin ahilou le. Amasa Pu Modi hung ding kona thuphon kipost pon tabanga. Hiche Pu PS chungchang a letterhead hung kiso jeh thuphon jong ana vo chon diu ham na, thuphon jong post pon chan ham khat ana bol diu ham ti hi mipi ten ana gel u tin. Abanin hiche houlang thu toh hung kisei, ahung kisei kah teng le hin. Thil hi aman dan jat chom chom in TC Network te jong ken tu masanga sopipa Thenthang Haokip loi in ana bol lai uva, amin se ten ham kana tin na. Lamka khopi a dinga, ana kithang pen in lang i hung jong le TC Network, TC Network. Adia, nisia news hung kiphong khu mipi ten ana ngai nom mama hin. Tulai hi news hitalou a, vanlang news bou ahin phon uva ahile. Hung down jep mo ham. TC Network a kona Lhagao Theng kiphon in le ti ho bang news a kisu chu ngaitu mo ta chi kai lou pi chu la. Ahi thu mo mo ta chu. Chule chulai a tua Angkor a manu Kelum, ihin neo jap jap ji pa khu. Hiche Kelum khu ahung lut a pat a khu asei dan uva abah le, TC Network neipa le ama khun, chulai mun a natong ho khu, thil ho na mun GMF de tahsan lou sisi chu, anodoh thotho ti tabang asei a chu Themthang jong chu aum thei lou dan ma asei tan na. I sopipa Themthang chu kei jong chun thil ho dan a kan gel masang a chu. Ahivang a chu, amin thu kaja le, hoiya Themthang a tahsan ding ham. Amaho a lai mun a natong ahi a chu Chinkholam ho lou toh kihou jing lou ahin ti, hichea chu, themkhat chu kalung khat lou ahi na. Chu, ahile amin thu kan khol kit le hiche, Kelum ho lou khun na ahin toh kit phat uva chu. Hiche ho tabang a chu, thu kija kit ahile, o, TC Network vang chu Chinkholam le Thanglinsei kichoh doh mong mong tai. Hia chu T khun Thanglinsei, C khun Chinkholam, N khun Network. Thanglinsei le Chinkholam Network kisuhna nei tai TCN chu. Ahile, son, china, tua, Nu Chinkholot kadonbutna video a chun anoi langa comments khat ahung kijih in na. A comments kijih chu ken jong Facebook a kan post in. Khat in sir, Thanglinsei kiji nei ding kona, kiji nei ding thu ahung kisei a, Chinkholot thibup ti chu ichan lhung tam ti khat ahin sei kha uvin na. Le anoi langa hiche comments chu ana ki comment son son in, thutah ahi, ken thuchen kahe, atahtah ahi ti khat aum in na. Nana het kha tho vam? Le ma, ningkum December, ningkum November, December lai chu holoi ahung kicha tousah lai tah a bol a kan bol lai pat a thu kana ja ahi na. Ahinla, kasei banga, tua hi sir, i viewer ho jong a hangsan thei ta chu, Chinkholam koma hitabang bang thil tu kan nei ti, amin tuna, anisi a WhatsApp message a testimony an sei in chu. Chubanga chu jong chu min ave ve an sei tan. Tua YouTube comments page lah jong kisei, hiche Thanglinsei hi, masanga chu drug addict ahi in WYO ko ni tia ja ja sei chu. Ama ju thana kasei nom chu ahi pon, mi an sei pa chu kasei in. Ahinla, chule chu, chung chona tua, Chinkholam chungchang a themkhat an sei kit na chu. Thanglinsei a inkoten ji nei ding api uva ahile, Chinkholam chu, athi ning leu in, Doctor Yagin koma hung kivetsah ding a chi chi jing leu ati chu. Hia chu, Doctor Yagin koma vet jia, ama mi sudam thei nu, miracles healer na kigel nu chu, ama ho luchang na to, oi na to, depression a thi ding to ti le, Doctor Yagin koma khu kivetsah chi chi jing jing, koima dang in kivetsah nom lou tiu nalai. Chu jing ta le, Thanglinsei khu, pung khat ham pung ni ham jong khu GMF dai lei kolam hoi lang khat ada ahile. Chinkholam khun kipai lung jing ji dan ahi ti. Hichan nia chu Thanglinsei toh kikhen ding chu adat thei mong mong lou in. Chule, Kelum holoi, koi koi holoi khu, asun ajan a chihna khu gih u ahi. Hia chu, hita khu mu hesa, eina khu gihpi ji lou ahi. Hiche ka post na jong hin, ana sa tho in na. Tua, TL Mang Haokip 4989 kiti khat in a, ahin ji ahin na. Hiche ka video comment sa chu. Thanglinsei ji nei kot a Chinkholam thimil jong chu sei o. Ama ji a Thanglinsei ji nei lou a marriage kon cha ki cancel ahi ti. Ahile cha hin 97,000 view a um in Facebook a. 450 tobang comments a um in, a comments ho hi atahtah ngen hin na, numei nu min chan kei kisun hin na. Hitobang hi, ipi ham, ama mi seiset ama thu kisei nom nailou hin. Isei nomna chu amaho direct personal tah a attack na hilouva. Hiche kichepna aman uva, amai pho tobang mi mi akoi dan un kagel in na GMFDI hi. Hiche thil dihlou tah hin. Ahile, thil nang hi, nang ahin seina hin na, Seki Makhai kei min a kihol e. Neh le chah jong kei min a kihol e ti chan gei hin sein. Aman ichan a sum ana mu a na. Hiche GMFDI ahin bol a pat a, nei le lam ipi ipi ahin lamdoh a nahet am? Na source hat tho ding hin. Inge, kan sei de. Chulai a comment khat, Thanglinsei toh, Thanglinsei ji nei ding chungchang sei pen comment khat pen chu kaga tol suh le kamu man hin. Akhoh hi, lai a kan sei, na tua nan sim tabang cha mama chu. Chinkholam chu Thanglinsei toh kikhen pou pou le, ipi ham, depression a che jing e tin na. Hin symptom tamtah sei hi. Ahile tua nasei pen chu, cheng khat cheng ni kilo nei sei. Ahile, cheng khat cheng ni lo pa hin, ama chungchang kichen tah a ahet joh pa khu aman kihet lou hi. Chinkholam kiti hin nang nan sei tan smart GMFDI natin na. Smart GMFDI ko tah bai mo mo tai. Masanga chu sa ke to Langba in khat ani chen u chu achilai khu ipi ham. Tham i quarter het, machi, ani ma GMFDI umna mun khu na ka vet kham nangin, amun khu nahet chu na. In lang ka hung kha nailou. Oh. In la ka hung khan e, ba mitcho khat in ka hung ho het. Mitcho, mitcho kibul pa khun ka hung ho het, Tuibong la ka pha le le het. Ai ba, gym te ka pha lou ti chan gei het na. Kita. Om na, na hi, a front eyes lam chu a cho a, a tu khun a, ei kha, ei te ko. Chulai, pa, Khumun nom, Lhanmol, koma khu cheng a, in, lam pam cha Lhanmol neo neo khu mi. Koma khu cheng a, in, chong le chulai phei la khu mi jong tam nai lou. Ai le, hilai la khu cheng, lam mo ni cheng ni tum, kin jong ka ne khan. An min than ti lai la khu neo neo chan kija ji. Chulai mi tao pi ho, um me ti ho tam thu chan kija ji. In, ai le, lam vei na mai mai ham, ai le, ka cha fencing kiti ho na, gu ki ho tam, mai mai ham, ani kibol ho, ani na na in. Ai le, tua khu ka tang sa. 2023, gal jou chat a, thilha pu hung kiphong a, Kobu le Siva hi atia, abana underground ho sese, tu pau PS ho thahatna jal a, pastor ho, haosa ho, ahin khop tup sah kona. Tijou jou a chu, na Pathen u kahi ahin ti sah a. Na Pathen u kahi ahin ti jou jou a kipat a mi tamtah ahin convince a. Ahile, na pastor ho koma imacha la bol thei lou, na Pathen natong ho la, mi la taopi dam thei lou uva, amaho koma nache uva le soma khat ho maicham ho nachoi uva, ahile chulai Pathen kiphonna muna cheng khat jong nachoi nom pouve ahin tia chu, leitol a ho hung min jong jong uva, sum ahin selut, ahin selut uva ahile. Hichea pat a chu a inchen hung kikhel chu la sa. Chuchu ipi ti GMFDI abol, ahin bol a pat a inchen kikhel ahi poi ti thei diu. Chuchu 100% proof ahi. Hia chu a inchen hung kikhel a batan sa. Hall ahin sah ta chu. Masanga eikhat ho, parachute ho ani khai mei mei chu. Tua hi i vet nai le. Tubular structure ho, thi hall ho ahin sah doh uva. Len tah ahin sah doh uva. A smart mei colorful phet nalai. Ahile chu kiu chu kit lou a. A in building thupi tah ahin sah kit na. Chu jou jou a chu building thupi tah ahin sah jou kit le. Generator lentah lat power man khat ahin choh kit uva. Chu jou jou a chu gari ahin choh kit na, Thar Roxx ahin choh kit na. Ahile chu jou jou a chu Thanglinsei le abuhthipa Robert khu. Abuhthipa Robert khu, min abuhthi, abuhthi ei ti ti jing e, hia chu kanga dei tai ti tama hung kiphin jep kai kit dan ahi. Hia chu, Chingkhulam in alunghang na dinga, a u naote jouse, kiti smartphone khat cheh ni chohpi kit dan chu. Hichu tua chu ni bol kit na, hita khu ni jol kit na. Ahile abuhthipa um tua khu cheng dan kit, um dan kit, hita khu aman man kit. Ahile anei gou kikhel, anei gou khang tultul. Chu jou jou a gam achoh thu hung kija kit. Na, Sangaikot na farm lei choh dia khu kisiam. 20,000 household chenna thei ding ahin, min nahin nodoh uva na nungkham hin, ani tia, ani lhamon chu leitol a tou ho lai. Ahia chu, anupa pa kikhen di jongle, koimacha kicha lou a insung buina ho chu na, mi pai tam ja ja chu numei ho lou chu. Hichan geiya chu ajipa toh ani kinau, ajinu toh ani kinau, hita chu hinkho ni man jing chu. Chulai a ka Facebook lah a thu hin sei ho khat in asei na chu i vet ngai, akima kiti nei chu. Ka jinu hi, gal kipat til a kei volunteer la ka jao ahile. GMFDI taona mun a kei kache nge ti jin. Hia chu nampi kiloikhomna khat na Pathen dinga taona mun ho lah a khat a chu. Ama hung ka jao thei le aphai kati a kei jong kani nop peh a kani sol sol jing e ti chu. Ahile chu jou jou chu ipi ti ta. Chomkhat jou a GMFDI chu thil a kichepna momo hi kahin het phat a chu ka jinu koma che tahih in kati a ti chu. Che tahih in kati a ti, ahile chu pet a chu pen sei peh ama chu. GMFDI a che tahih in tia hin sei jiu hi council ahi ve ahin ti a ti kei chu. Ajipa chu council a ho dan ta chu. Chuphat a chu jipa hung na behseh a. GMFDI hi che tahih in kati in adihlouna thil tamtah mai ta. Hia chu nache tei tia ahile i kikhen ding ahi ati chu. Ahile aji jong jong khohsa lou, hi kikhen ding ahi ti. Ahile chu jou jou chu ipi ti kit ta. Ajipa jong, a inkote koma che a, ahithei ahile, nachanu le nangho, kapi le kapute, kanuisat man nahi pouvin. Ahile hitobang thil um ahin, hitobang thil natoh nau ma hiche lai mun a hi, nachanu hi nakipho thei jou lou ahile, ken kahung da ding ahi ti ta chu. Ahile hita chu anu le apa te ho chun achanu chu ahin thah jou uva ahile. Hung kigel kit na, a consequence ding ho chu vet le akichat mai na chu. Ajipa thusei chu ahin ngai a, hung kikham na na chu. Hiti ho chan le chu insung hi boi chu asa. Hichan chu, hichan le chu, hia chu, Chinkholop chun ipi jeh a chu tobang chu ni bolsah ngam em tia le, anei le gou, agam le gu tamtah ho chu, ami ho koma introduce abol a, min nahin nodoh uva, min nahin nodoh uva, kicha hi, igam u um lai, ichen khom ding, gou ding pu le ati kit chu. Hitia chu ni jol le chu. Hia chu anei gou chu khang tultul jing. Hia chu January lha a kani sei pei tan. Na income le, nanei nagou le, thil tamtah hung kisuh mo hi, kei jong phat ni kani suh lha chu at least. Le koi kham a kon information ka le ka bol lai. Crore 10 val chu la. Sorry, crore 3 val chu. Crore 3 val chu la ka sim doh chu. Chuti chu ni. Chuchu just 2 years nalai chu, sir. Amahon asei le Pathen hi, Pathen in hausatna jouse anei e. Solomon jong na, Pathen in ahausat sah e atiuvin. Hinla tua, nasei ho hi kagel a hile, a in hitale, a hall hitale, a generator ho hitale. Itiham khat in tuhin, Borewell ho jong. Hicho chan gei hitin. Aumdan hi, business idea phatah ahin na. Ajeh chu, itiham khat in a GMFDI hung kichai ta jongle, a property chu ama ahi na. Hinla, aum sung sea hi, mipite hin donate, contribution le donation abol jing kei diu. Itiham khat a kichai ja, akichai jongle ama dinga, mahut sanga tong jo na. Ti khat a bol hi. Donation technique akichep dan khat nan seipeh kit leng na sir. Chulai a, jania pastor khat in in thot chu. Pastor khat in thot in, hitia hin sei chu. Guwahati a khu mi khat um in, amapa chu bank manager tabang khat a lentah khat ana tong ahin. Sum ho hi, sum ho hi Chingkhulam koma hi, 15,000 val lang, 1,50,000 val lang jo hi. Chu chu Chingkhulam koma hi, atu jing ahi ti chu. Ahile ajinu toh chun, akina in, ajinu toh chun, akina jing in, hichun, ajinu toh hin khun mo ta in khun mong in. Hichu kei tua kaga che ding, ama toh chun, ama koma chu lhamonna thu kagel le ti chu. Hitia hi chu, Guwahati a tong in, kanaote ho kaloipa, Chingkhulam in kakimu in. Robert Abu thipa tahsan khat um e, aloipa hi bank manager in ati chu. Lhaseh a, soma khat a Chingkhulam khut a hi, alhom pen a, 15,000. Every month a 15,000 ape ji ati chu. Chuchu aloi lon, ama hin in chen, a in chen hon kibui chen hon in. Hia chu ama teni koma hi lhamonna thu sei a kache le. 15,000, just imagine, sir. 15,000 every month Chingkhulam koma, just one person a kona. Ahile, jania chu mi khat ka in a hung kholai leng kit a. Soma pi jat mong mong hi, mi jat mong mong a list nasim doh them kati le. Soma pi mong mong a list hi 300 kasim doh e ti chu. Imagine. 300. Ahia chu chulai mun a, aman, Kausi business abol a chu kiche tah kei hangsan tah kahin phon jing ana. Kaseipeh e, chu Kausi business e. Achu hi, hitia income mu jing kei chu, athuphong ho jong, adong ho jong, asei ho jong, ki practice na diuva. Resources tam mama ding hin na. Kei thu ja dan khat a ba le, 100% confirm vang chu hipon. Amaho, asei, eihin seipeh te chun, confirm ahi tin hinla. Asante news a thusei dan u le subject to correction tin sei leng. A hall va tiles kipha sese hi mi khat in atu ahi ti. Social worker na, nam natong khat in atu in, atu pa jong, amin jong chu kahepon hinla black business ho ahi ti na. Hitia atu ho cha cha hi mi na sei sei teng le mi gia pang jiu hin na. Sir, chulai kha chu nan sei le na. Hichu ho tabang thu hi tamtah kaja kasei nom lou chu ki. Atheng tah sei le na. Tamtah kaja kasei nom lou chu. Tua kan sei ho i ordinary person aman ahet ngol le asuh ngol a testimony ngan lou chu. Ahinla, hitabang a black business bol a asuh ngol mi tamtah thusim kaja. Chule kei sanga hejo jong kakimat pi mi um chu. Ahinla chu hi kasei lou nom tai lou chu. Ajeh chu, Chingkhulam natohna le athilbolna pa hi ama joh Pathen in achonsetna pa hi akihetdoh a le aphai kati ahi a. Hitabang a behind a kona black business a kona aman, ipi ham chu business min a aman Pathen min ahinsatna pa ho hi na. Kaseidoh ma tah tah nom nai lou chu. Ahile tu hin, Nu Hoinu Touthang toh kakihounau ani nia jong nana ngai ding katahsan in na. Amasapen in a sequence in chel hen. Kakihou masana chu, GMFDI adalha, ngaidamna hung kithum ding tia sei toh, alhagao kiphung ho hitia asol le le va, ipi thu kisei am, koi sese na kisei am ti ho ana hin. Ahile, ahin dalha chu, ipi jeh a anung jot kit ahitem. Pu PS in message ahin thon in, hung o boi, hung o boi nu ki, taokhom taote ti. Ahile PS hi tua letterhead hung sodoh masangin, kamdam a thu sei jongle min AK-47 toh vet keh mo hin na. Hiche nang gel dan in ipi jeh a adalha, ipi jeh a ganung lut kit na, ipi jeh a tua hi, panmun lentah lapui dinga, hitia kisep, kigon ahi dem. Amasa ini kihou jep ma chi chungchang thu ini sei jep ma, Hoinu chun position adei jeh, position khat muna dinga, puta ni bol ahi ti ma chi pe ma chi ham na. Ela tuna in sei kit e. Kasei in, Nu Hoinu hi, Nu Hoinu hi Chingkhulam lhuh phalou banga ihet mai thei, eva aman, alhuh chi ma kichen kit. GMFDI chu pom tho ta la sa, eva chu appointment, mi het thei a appointment regularize job hi amu lou chu. Tia chu, ama hin, Bethsaida Ministry an bol a, hilanga chu, GMFDI a kiphong pa chu, puidoh ding gun ai le, num jat, ajo jat lou ding dan hi a. Tia chu, an bol a hile, atah ba tua khu, faction lha dan a an bol a, ahivang achai china ka le lou kit ana, Chinkholon in, a Pathen pa, a thilha pu khu ahin manchah kit a, nang hi chulai mun a la lamkai dinga ka lhen e ati le. Akhat nun jong, ei chia thuphong pa chu Pathen dan a atahsan san lai a chu. Pathen in la lamkai dinga ei ngan sia le pon tho ta ka pan le tia tua, jan hi ana kheu nun ana sei ta chu la. Bethsaida Ministry zero su ta chu. Ima chu lou su doi ta chu. Chi chu ama amol ga kini in, pa khu la lamkai a regularize jo pi ei ta. Aning langa chu i dam bang dia, i chanmo nei dan bang chu kisei thei tapon, chu chu amo sum thu ei kit tan. Ahinla, i ga sei nom kit chu, tua hi, Thanglinsei politics nia ho, ipi an bol kit ham a, Juha thu an kichim kit ham a, tua ho hoi nu in, Pathen in Bethsaida Ministry chu ngatan ei ti nai lou jeng sei di ka he poi di jong nang koma chu. Ahile, tua ho, i chi thilha pu ko an manchah kit ni. Tua pat na, ka dei dan, ka chanu, nangma hi. Hilai mun a keima in na mite, ka mite puihui ding le ka mite tilkhou dia ka hung thilha, sa dia ka lhen nei in, Bethsaida Ministry, keima douna dinga nang nahin phudoh pen chu, na kam le, na hinkhoa, nahin seidoh talou ding hin ti le, khat nu hon amen, amen ati ding, GMFD, Bethsaida koma um pen chu, hung thi tah tah ding ta chu. Chu khu hoi nu na kihet na, kihet na, kihet talou na. Abon chu kia thilha pu thuphon khu khat teni in orchestrate abol ngam hi pa, pa ma ni kihet doh lou ham kihet talou. Hichan nia chu kihim ngol e. Min si um ta ai. Ale tua Lapui hi GMFDI a dinga cabinet rank ham? Masanga chu i vet na hile, la sa ding, Bible chang sei ding, la lamkai ding i vet na le kichu tho jing hi dan ni. Ahile tua chu, hoi nu mo mo chu portfolio mo man pe ahile chun, panmun lentah khat bang chu hi de sa, nang in tabang title na pe de mang ka hepo. Panmun lentah khat bang chu hi de, ti bang chu ken mang ka mu e. Jati kikhopna khat na ka tu mo, every day a 300, 500, ahile ani pi ni Sunday mo kikhop mo khu, 2000 ding an kikhom chu. Chulai khu mun nom di gari chu na ong ji lou chu. Na ka va jing tho chu kia, gari chu na ong ji lou chu. Hiche lai mun a la lamkai a ka pan mi chu nasa tho ha san. Mo thui lou di. Celebrity kai theina khat na. Abanin ka vet le tia mi a rank a status nei jep ho khu na. Tu masangin, eimite numei khat Lieutenant Colonel a retire ti ven ama hi eimite la dingin ama le nu Chongsi Kipgen ama tu masangin jong kana interview khat tan na. Amani hi eimite la dinga military nursing, MNS, military nursing service a na lut masa pen ahi vin. Tua GMFDI a hung kiphong nu khoi le Haokip te hin tua, khat nu chu le, nu Chongsi chu le Kipgen ho hin na. Haokip le Kipgen khat, ani ni va, ani kihet to lou vang va, military nursing a na lut khom na. Hi hin ama ho loi thuseina chu vele, ve vo mi, hitobang a mi lian mi lal jong, hitin a hung kiphong uvin hitin. Tai mi hal khat, hina status nei khat, thuseina nei chu pa the thang jeng uvin na. Hi chapong sa na la ji uvin hi chu hi. Hi pia, amahon jong, i khat noi langa pana below, behind the table jong a pi ve ve item ti khat chan gei ka gel hina kei hi. Ei a chu mo kon mi an khol ji uva. Mi hi mo na, mi a neo thei pen a musitna pen tah u mi susal na mo uva. Mi a lit theina a poisa heina pen chu hei tah u Pathen sa a dop kilo na. Ei a chu, hitobang mi lian mi lal a nei ho jeh a khu GMFDI hi ni bou chu. Pathen jeh a hi lou. Ei chu jeh a khu hi ni bou chu. Ei a chu, na ka masa, nang bang chu Lieutenant Colonel kham khama chu na hi chu. Nang bang chu GMFDI na tahsan te chu na sum nei sisi na tu na ki ding ching rom ding a chu iti nok ta de ong. Na kha ko jing chu la, chi chung chu la. Hitobang chu e, a kimanchah dan chu. Hia chu, nang, hitobang ta chu hia chu, khatvei sunsun Chinkholon nan ti jong le, ka rei o gamsung kong ni chu. Ei loi chu, Pathen a hou nau le, a chonset nau le, Pathen a dou dan ni, a dih poi ta Pathen thu bang cha kiphong mei mei, ama ngai ni si ta bai ma chang ti lou. In lou ma, lhagao thudol a, kimusit ta ma, musit ka ti dan chu, a si lam pang hi lou a. Thilha a kichep dan chu nasatah a kimusi chu. Hitobang chu in, jong le ei vang chu imacha ei gel lou. Imacha mo mo ei gel lou chu. Ei vang a, amai ja thei khat min, ahin pachat chu, kichung le ani mo. Anai ja thei kha, ahin sei sei ti, chu thi ta jong e ti chu. Hi ti thei a chu, tu chunga nang hi na thu lal li sa du chu. Ahile tua hi, tu dinmun in masang toh, te ding in na, tu dinmun a hi, ipi status a um a na mu am? Kei hin phindoh a, kei jong halkhat kahung paodoh le, nang chu hile, nangin LMG toh na hut jing ahin na, hilanga pat na hi, Bofors langa, Bofors toh hung kihun a le, a kem jep a na mu am ahilou le, a khang che che tia na mu am, nangma personal view. A kem dan dan chu na hoi nu na sei ta, chule tua pat a kihon jong mun theng a hung phun tapou in atia na. Hichu evidence number one ahitai a. Ani na chu, nu te ho khat in call in. A som, tu khun, hiche thilou nupi ho loi khun, amun mun a, akihet peh u mi a call le le uvin. Ha jut ai jut diu he, ha jut ai jut diu he, leitol a ha khop a kikhop diu tin, akijol tu le le uve. Chule maicham jong ha choi choi diu he, ti ho tobang asei. Hichun ipi vetsam tia le chun, nasatah a hi impact um a, mi tamtah lungboi a um ho. Ani chi lu chet chet ho loi chu, thah phura hung ki ai le chun, mi khut lom chet chu hi ding nai. Hia chu, kijol tu le le hi dan ahi, hitia chu, chi thu chu in kheu jong na ka ja ai. Kei jong, amin, mi chu amin ka la nom pon hinla, eimi lah dinga lamkai, nute lang hile, na, koi koi lang hile, lamkai lubo tah tah in in call uvin. Na ha phot in bol uvin, adihlou nau ha phot a na hin phot chet diu. Keiho la in kote kahi uvin, keiho la in masa kasei ngam pouvin, nop lou ding hin. Ti dan, ti chan gei a kei koma thusei aum in na. Aban le chi, min ana dem ngam lou na khoi le. Lamka, eimi a dinga GMFDI lhangphong tah na dim hin nang bou nahi ding hin na. Adang hon dem nom, dem ngam, dem nom jong le, dem ngam lou. Ajeh chu, lamkai ni na, thalchoi lamkai ni kitung deng dung ahi ta, ajeh chu mi kichau hin tin na. Nang hi kicha. Hi chu, an dem jiu jong le hin, amaho dem bang, amaho thusei tama hung mi ho hi, ani kina pi tho tam tam chu. Ahivanga, kin kahin seina pen, hoi, ka history khu na, ka history khu nung vet suh suh le chun. Chinkholam hi, Chinkholam hi ta kahin mo dem lou. Thilou hi ta kahin mo dem lou. Amasapen a kahin suhtoh chu. Pathen kihou dan hitabang hi in, Bible thu dan hitabang hi in, ahin amaho tahsan dan hitabang hi ti pai. Bible thu toh phatecha kan le u, chi ai chi kan sei ngam hi na. Chi kin long, keima i khat jeh a imacha kasei ngam jong um pon. Kei jong mi hangsan kei pon. Nangho sang sang a nei doi jo kei nai doi. Ahin la, Pathen thu pai sei ngai e ti pa burden kanei a, Pathen thu dungjui tah kan sei le, hitia chu hung kisei doh khai bou e. Ale, nang hi chapang khat, video khat hung viral in na, nang hi chapang khat sunga panin, Son Neo holoi kahi ti khat in. Nang hi kau. Ti chu kasei chu na. Ti chu kasei chu na, hitia khu kichim e chu noi. Ahi chu hitia khu kichim lou ahi, ahi chu GMFDI a tahsan pen khu kau si toh. Ko bu le si vai chu. GMFDI a tahsan thupi pen chu. GMFDI hin phutdoh jong ko bu le si vai chu. Ahile tu chan a GMFDI a kikhop khop na jeh a koi pi jeh ong. Mi sia kikhop na jeh a koi pi jeh ong. Ei chu kau si, kau si he thina bol he ta a gel ong, a jom lut jiu a. Hichu loi khu thu phun sah jiu a. Hichu loi khun, Chinkholam mu da da ho khu. Chinkholam mu da da. Chinkholam in, Chinkholam dem dem ho loi chu. Hichu loi khun, amin asei doh jiu a. Ahile leitol loi khun. Ven, ven na loi hon, nang min jong sei tai. Kau si thila ni, an ti kit le. Hichu gospel dan a man hichu sa. Amaho dinga pengthah nai jing e chu khu. Chu khu, chu loi khun, ka min u sei he lang le, GMFDI amaho da pansat nei um lou ta chu. Ahi a chu, ahung lhu di dia, mipi ho khu, ahung lhu neo tah tah ding ta le. Amahon ei nel ve, ei hon sei hi ta hoi an ti ta ding, Chinkholam mun khu bu um kichim jia. Hoilai insung ham khat, koite insung ham khat khu, bribe aga bol jia. Ei chu chapang ho loi khu, aga suh ngol pi jia. Chu ti ta le. Ama nop nop a min ho ahin lamsah a, Pastor Siolal kau si ahi, Pastor Onkho thil amanchah ahi. Doctor Kai Kham jong chu satanic lamkai ahi tiu chu la sa, nang ja tam? Ka ja kha lou. Doctor Kai Kham satanic lamkai ahi. Pastor Onkho Elvis Nehlou ho satanic lamkai ahi. Tia video a hangsan tah in sei a, ei chi thil ho loi khun i phon sah a. Chomkhat jou a ni ni jou a video delete kit u chu. Thu hung san ni phat na, video na delete kit u chu. Hitia video tamtah delete u chu. Ei chu, kei i mi si don pen pau chu, anop phat le kau sei ti sa, anop phat thil hai ti sa. Ken imacha sei di lou, ken Pathen thu a kona le het het a het bou ji. Adang action ka la lou. Hitia chu nom hi. Tu chan a chi jong pia, adang kau sia ni ngo ho, adang thil ha ni ngo ho, abon cha thip gam tau, koima imacha sei lou, Doctor Khai Kham hong kile thu lou, Pastor Onkho hong kile thu lou, Pastor Elvis Nehlou hong kile thu lou, a kei pa hi, khangtong tana ka pan a, a thil ho na ka phunpi, ka phunpi pi jeng le. Anop phat le kau si commander pa hi tiu. Anop phat le kau si te leng pa hi tiu. Hitia chu jat jat a ei ngo, ei ngo le chu. Ei vang a chu, jum tang te, Imacha bol doh ponte ati pen pa chu tu chan gei ka pen le tua amaho jong nung banga. Thil ho koma ka sei kit in kin lo. Ipi a hi ka min na hin kithansah a. Ka min a nong kiti sot lai chan a ni ve in. Double triple a. Pathen thu a kona na chonsetna kiphong jing me ka ti pi a. Hiche a chu tulai hi, hung thip dom tama ka he ni. Ai, hung thip dom tai ka ti le, tua video nan sei pen chu hung thip a. Hiche a chu tu chan gei hi nang jong nan phin doh, kei jong ei phin doh, hung keu va kit na, ei lo ni to thang in, tua pa ka thip doi tai ti kit a. Ichan hung thip dom kihe lou he. Kei vang tu hin, kum lhun lang le in lang ka hung kigon hin, ka hung masang a hi, kau se ei so ti ti deu ti jong hi ka tahsan deu hin. Hoilai ham la kau se kiphon sa diu. Koi nang bol hi le sa. Nang chu hi bol hi le to. An bol ta uva hijongle, ajumna diu tamtah kimu diu. An bol ngam tah tah lou mai thei. Pastor, Pu C Singson jong chu, betong o. Chulai tah chu, adam lou si kau se ti sa chu. Ele Pu C Singson chu aseisah ngam kit lou chu. Nena. Pu C Singson chu aseisah ngam kit lou chu. Avet da jouse kau se thil a hi ti sa chu ani jong lou jouse. Ela Pu C Singson in, GMFDI jong chu hiche koina ti uva hiche Chingkhulam na ti nu a khat chun. A business hoina dinga chu PS ho kima kitun sai tai ti le. Chingkhulam in C Singson chu, kau se manchah ahi tia an le sei ngam lou chu. Ahile kin video ha ka upload pei pei kit na. Pu C Singson hi tai na dam tavai pu la kau se na ti lou ham ka ti le. Tu chan gei a reply um lou chu chong chu. Hiti chu hin. Akichat chat ho chu imacha lou ngam kit lou. Nang imacha nang lou ngam ti hi le to. Nang lou kit ngei ngei lai le. Nang in nang hou na du ka het kit chu. Kei vang ka nop phat lou mo nang a dei dei ti se. Ahile kei vang a di lou a ka nop lou ma. Tu chan gei a hi achonsetna ka phon phon jing. Ahile, kei a hi, pungkah khat sung ka status a ka koi le Muanzo. Kei hi na, kei lou, Chinkholot a thusei ho ve leu chun, evil pi hi. Mi asei phat ding, alung toh hung kitoh lou chu, asu jeng ding na. Kei a bang chu, athusei chu na ngai le chun. Asi nam sunga itobang mi hangsan khat hung ka kipa dan dan chu, ati. Ka hetkhel lou va hile, ati chu. Ama thusei, ka hetkhel lou va hile, taona jong kana manpi, ati chu. Taona in na manpi le, na manpi lou chu, ahet talou hin tin na. Hetkhel lou va le, taona. Hetkhel lou va le, taona in na manpi hin. Ahile, tua hi, ama demna khat, nang, ama chi, ken ka dem kha pon na. Ka sei ji ta ba men, Doctor Hegin toh ka kihouna chu, halkhat kana dong kha in. Ama na nang toh hung kihou in. Nu hoi nu toh ka hung kihou a chu. Asunga thilha chu ana po keh jeng tan na. Chinkholot sunga thilha chu po keh jeng tan. Tua hi. Lamka sunga hin aman mi jouse thil a bol, thil a kau se bol tia mo le le. Ahivang kin ka YouTube jouse a ka video jouse a ka mention tei tei chu. I gamsung uva thil a sukmo koima um poi. Thil a bol kiti chu Thanglinsei a bu thi pa le Chingkhulam bou hi. Hia chu thil a nodoh uvin ati ahile, nodoh ding chu hiche thum ahi kati chu. Hiche thum nodoh uva le, thil a thum taponte kati chu. Hiche chu ahin chu, alou pen chu. Keiho ka inkote koma kana sei ji chu. Lamka masang lai, okay. Keiho loi hile thinglhang langa cheng kahiuvin. Gamin amat ti ho, pipi na bol ti ho. Khat le ni, very rare na, khat le ni, ana kija, ana kihe kha in. Tua hiche evil genius pi hung kithan a pat a, mun tin gam tin a kau se thilha, kau se thilha. Ahile mi bol dan momo jong ka ven, a video jong tamtah um in. Numei atam jong hi numei abol ji uvin na, numei a kikan tom di. Numei khat, numei chapang khat na chu, akhut lang khat a mi ni, mi ni, akeng a mi ni, achin kholo ni ta, kho chi li li a khoi kit nalai di, anom nom a seisah diu tiu ven. Akhoi, akhoi ti tong sa, ka Facebook khon na mu ahile, mi ho testimony ka su. Koi hi ase ati chu. Koi hi ase ji uvin, ahe ji uvin. Na, ana ka thu lal be sei tong le, chi kau si ta, alou chal ke ti, ahe chi ti ji uvin. Hi jong bol ta chu. Hia chu harassment abol chu. Pasal chu abol thei be. Hia khu numei ko ha man chu. Numei hi harassment chu. Hia chu numei a ko kya chi ne. Hiti khu. Kei chu kahung pon masa kau se. Ijat dong khat an, ahin kiphon sai di. Nang a ken, nang min an lo nan nal ka sa na chu le. Mic jong akoi chet chet uvin na ki kau se kiphon ni te le. Son Neo loi, pa, Demlal loi tin. Chin kholo din. Aban kiseisah be da tan te jachat um e tin. Ei chu, ei jong chu February lha langa chu kani sei tan. Abon cha kya ma tho thu ngane kani tipi. Ahi chu Son Neo la, Son Neo la, hichi chi la, hichi chi la ti ama abon a khana atol thu ngen chu. A kau si beta sa ma ni het lo mai thei chu a video masa chu. A kau si kiphon sa. Nang ni lunggil sung nang het chu na ti le. Ki nge ka het thei le ti chu. Na, ele mi lunggil a thei pa chu iti na Son Neo ho chu ma chama het ma, Chinkhulam ma ma kisei ma na. Abon cha kia ama na sei ding a sei sa pia. Amaho machama kona hung kon koima. Hichun kija, hichu chu ana kilungdong kei pa hi testimony ana sei song le. Hiti hi bol ding. Koi o si jin, ka lo lo me jin, thil ni nei ha jin. Aphatai, phatai kati jong le, hiche kau si cha alo chal kei jin, ha me nei me jin. Le chu ka kichat na na hi, gam te bol kahi ve, hiche lai te bol chu kahi ve, ta ka kisei ji ve ti chu. Hita chu sei chu sa, ta pa mo. Ti chu chu ni am chan chu. Ahile tu hin, akihoupi thei lampang na, thuphon langa hal khat lut leu hen. Tu hin, Bethsaida te hi, faction ana lha lai tauvin, Michael Vantil hung kiphong in Bethsaida te koma. Na numei khat sunga panin. A video jong ka YouTube a khun kana upload tan nu hoinu toh ka kihou masatna pen ahin. Achi ka golhang pa chun, a inkote koi koi te van gam a min kijih lut tam ti ho na. Henge, henge, ban ti sau sai nu hoinu jong, a inkote abon in van gam a min akijih lut tan, tu jong ama lungnom tah in aumin. Ahile Activa chan gei thum uvin na, Activa chan gei thum u akipen. Ahile, GMFDI kihou, GMFDI hung kiphong pen hi, kihoupi thei lou ham kati le, nu hoinun. Ama hi thuphon bou hin kihoupi thei poi tin. Ahile alang khat in, Pu PS in akihoupi jin, na. Aban in, hitia WhatsApp chat la, Facebook la, YouTube la, hitia comments la le, adia, Facebook a comments la dunga, ka post la, tua hitia, hung kichat na la va hin. Ken kana doh kha chu, nu hoinu koma ka doh chu. Ahile, GMFDI a mitcho elbai um a, hijat pi um a, Pakai Jesu ama tah nge, o suin hung kiphong e, mitheng Paul jong hung kum suin hung kiphong e, Gabriel, Michael nati uvin. Ahile hicha mitcho elbai hoi khat be be na, asuhdam thei lou ham. Thutah miten atahsan na dinga. Example a, tona khat a na kisei Gangte te khat in, Pakai, Gangte te jong lakhpati, crorepati ka um thei ve ti vetsah dingin keima crorepati nei suin ti tauva na. Hitia chu example um thei lou ham. Tia ka doh le, nu hoinu in, hiche, GMFDI hung kiphong pen chu akihoupi thei poi. Tia in donbut in. Ahile Facebook a, ka comment khat a hin, ipi kijih tam. A comment jong chu hin sim tha pai peng a, abon a nan donbut dingin na. Hiche Nenem Kipgen kiti khat in in donbut na hin na. Mitcho ho khomuna dinga na thum thei lou ham na tiu hi a um lou ahi poi. Ningkum lang abul langa chun Pathen thuphon pen in mi khat khomu lou khat in, He pa, kei jong kho ka mu nom e, nei musah in, tia athum le Pathen in ka loupina dinga ka sem nahi ati e. Hijeh chun Pathen in thil jouse aloupina dinga asem ahin, khomu lou jouse, elbai jouse, disable jouse, dam ta le hi chu Pathen deilam hilou ahi, ti. Ipi ngaidan nanei am chi? Hichu la hi, ka sei ji banga, angol lan a tanang dan hi, ahil cheh ji bei kei ta. Ahile ka sei nom chu, hiche thil a pu hi la ti ngai le na sa. Mi ni, a chu lo hi kichepna mong mong aman dan hoitah kimu chu. Ipi ham. Adei dei dan a ama hetphah na teitei dinga khu, ama lung, ipi ham, emotional base a khu, adei dei a kai le jing am chu. Vetsahna, Bible a chu vet ahile, Jesu Christa hin miracles ana bol ahi. 30 val tabang miracles ana bol ahi vet na hi. Tamtah simsen lou mi hi la gospel lekhabu a ki record khu, 35 tabang vel. Ahile chule a khu i vet ding ahile Jesu Christa mi ana suhdam ho khu real disease, real sickness ngan ama ana suhdam chu. Khat le khat le thilha bol kiti a ana suhdam ho vetsahna Gerasim gammang a thilha bol pa ana bol dam ho khu i vet na hi. Very genuine case. Hiche bang khu lhanmol a um. Lhanmol a um. Bu jong nelou. Bul tuh thei, bul jong kituh jou lou. Hitia hung la Jesu in ana suhdam hi chu. Hiche tabang chu ahi in. Chuteng tahle Jesu in mitcho, elbai, ngakong, chatmo, aboncha kei ana suhdam soh kei chu. Hia chu Bible a khu i vet ding ahile, hiche tah sei soh kei Jesu Christa in, natna hi vei ho, natna jang jang jouse abol dam e ti chu kichen tah kimu soh kei. Ahile chinkholam a kichepna, ama a leitung a kiphong pa Pathen ati pa hi i vet na ahile. Natna kiti mong mong abol dam kha kimu. Mitcho, elbai, ngakong, chatmo, hospital a adammo tah abol dam kimu kha lou. Ahivanga ama, ipi ti ama black magic tabang a mi abol mo la kaosi bol e ti ho tabang adam mama ahin sei. Ahile chu i vet to cha ngai le. Koimacha thilha bol um lou. Exam abol ding phat le panic behseh jeh a. Exam bol ding kichat behseh jeh a. Ngol lua mo, chu tabang khu ama advantage la. Na lekha na sim thei lou jeh chu ipi ham. Window koma, haiphung koma cheng te khu na bol mo le. Ati. Ahilou le, na in lang uva, bul la um te khu na bol ati pi ji. Hita khu mi mental harass bol a, Hiche loi chu, aleitol a kho dok lut sa. Leitol a kho ama lung dei dei sei, ding a manchah chu sa. Hia chu koimacha dammo umlou chu. Koimacha a thilha vop jong umlou. Ama khu thilha bol ahile, thilha vop ahi a khu ama khu mi ta khu mi kichepna man chu. Hia chu, a video a lui ho khu vele chun. Lamka sunga thilha um e umlou ham ti tua kan seina khu. Lamka sunga thilha koimacha um pon. Chinkholam le Thanglinsei bou thilha ahi ti kan tina khat um ve na. Hichu khu chu, thilha hi amani bou hi. Amani hin thilha hi a chu mi ho hi kichepna man chu. Hiti chu ni, hia chu leitol a pa chun, ajumna ding, amulphona ding ho chu, keima loupina ding a koi ahi, ati ding. Na, abol thei lou lou thil ho si chu, keima loupi kiphonna a koi ahi, ati ding. Ahia chu, atahtah chu, aloupina ding a kiphon tah ba a koi dia chu, leitol a amitcho khu Chinkholam vah ding a koi a, Chinkholam in suhdam thu thu sa ani le, a business khu tan ding ta chu. Chia chu, hiche mitcho albino concert mo pha kho koi a, hiche a khu GMFDI maichang a nei a. Hiche min a hi GMFDI kon ahi tia, license anei ham anei ham jong kahet lou pi chu, GMFDI khu. License anei nei jong kahet lou pi chu. Hiche min a khu ama RTI kan file di chu, RTI kan file di chu. Oh, okay. Hitia khu bol a, hiche khu maichang a nei a. Hiche mitcho ai ba ha khu ama khu in chen a sim pi chu. Hiti khu ta chu. Hia chu hiche thilha pu chu, kichen tah a abol thei lou ding anei a chu, hiche tobang chu naloupina ding a, naloupina ding a tina. Ase, ase ho jouse khu opposite na thil hung bou chu sa ho kan vele chun. Vetom a na gamsung a chamna um ding ahi a, um tia 2003 lai a. Chamna um ding ati pen chu tua kum 3 jen tah. Na, gal le tui kitha kimat ding ni. Tuia na thi lou ding tai ti le, jan dung nge nge chan jang tuia thi te ta chu la ma. Ai chu ko, Facebook la nunga dong in se ba ba. Tuia na thi lou ding tai ti. Mi khat ti ki. Chule ka in sei be kin le. 26 ni tu latest a kiphon jou a chu video kan sem chu la. Video ka sem a. Gamsung mipi ho, ani kiging uvo. Tua hi tol that pa, leitol pa chun kit dei tan, akiven phalou sisi in thi kit ve kati chu. I thi, ahung kiphon jou jou. Ahung kiphon jou chet chet na Hoinu Touthang, PC Nursing Home Doctor Jangkhopum koma ka che a, aga taopi a thi chat. Chi jou jou a, chi jou jou a, jani a gu ju, kita ju a, mi khat pi mo a thi pai kit. Ama pang chu, mi jat thei dan a gel u, eva hun nga a thi ta in kiti kit chu. Hichu chu, thilha pu kichepna ngan tu la sa, GMFDI kon ngan chu la. Hia chu ka sei pe pe ni in, kiging uvo, kiging uvo, leitol pa um kit tai, tol thi khat in kit ding hi, tol thi khat in ding in kit ding hi, chat kit ta chu, hiti chu hi chu. Aphai a son, kei jong mi nangin nasei tobang in kei koma jong Messenger hile, WhatsApp hile, ka number hoilai lai nalah ham kei koma hung kiphong jong atam tan na. Hitobang GMFDI a, hitobang thil a, keiho insung hitin kaboi uvin, kaji toh, ka pasal toh hitin kaboi uve ti ho umin. Ahile lang khat a hin comments la dunga, ibola hiche, kanu nadem dem ham. Second Pathen tobang ahi, ti chan geiyin comments ahung kijih tan na. Se Pathen tobanga idolize tobanga hung um vah ding tobang ahitan. Hin jo, hijongle. Um vah ding lou ahi ta. So Pathen attribute, God's attribute claim abol ahi ta chu. Ahi ti jeh a tua hi nampi, i nam mipi te ho jouse hiche Evangelist Sonneo toh kahung kihoulimna, ana ngai ho jousen, comments lang hin jih uvin lang, na ngaidan u le na thilto ho hin jih uvin lang, i gamsunga hitobang thil dihlou um hi, hangsan tah a hin chepi diu, Me Too, kei jong kana jao khai, kei jong hitobang kato khai, tia hi, Me Too movement tobang hin pat uva hiche, a GMFDI chet chu, okay, chaga genthei ho kepna, mitcho elbai ho kepna hile hita hen. Thuphon le Pathen dihlou tah ho kiti vang hi, full stop ipi diu ahi ti hi, kahin sei nom e. Chuchu nan sei le na sa neo khat hin be kit le. Tua hi Chinkholam kichepna khu veta. Masanga chu GMFDI chu hi nge, Gospel Ministry for Disability ti hina chu. Ahivanga disability thu a kipum ja talou chu. Ahile tua nang le kei in bol kitai bol le, misi a thu a sei phat leu khun, mitcho elbai mi khat khat i khu thu sei sasa in te le ka to khun. Achalak dan khu. Akichepna khu, jani dunga in sei pang na mu a. Sei se thei ven te ta. Sei se thei ven. Masanga chu chu um kha lou chu. Tua khu chu kha na bol kit ta chu. Ahi chu, a certificate khu mi an vetsah kit ta chu. Amun khu thina lou dinga. Ajumna lou dinga. Ajum bu nia chu an manchah kit ta. Ahivang kin kasei hi in, mitcho elbai, tibukim lou ti dan a Chinkholam koma mo lou hi. Kana seipeh in lungkham hih uvin lang, napi nu hi thilha ho ahi in. Hia chu thilha ho pen hi nasatah a, jep lhuh teitei ngai, na thilha pu kichepna hi sulsal teitei ngai a kisulsal hih in, nangho mitcho elbai ho umna pen hi kidam mai poi. GMFDI chu disability umna mun ahi ahile, disability ministry chu phatah in bol hen lang, Thilha phun kiphun da sa tai chu, a del a ka tik nau ni ki. Abanin achaina dingin, ken, hiche GMFDI muna um mi Joel bai le, a um mong mong, a kike mong mong mi jat ham ka hepon. Hiche, Soneo toh ka kihounau ana ngai a, GMFDI muna patna, disability um ho ana ngai kha na um uva ahile, anoiya comment sin jing lang. Ana ho se se hi sa khat vei, nasa ne diu khat vei kan chohpi de he. Ima sa kihet ki ngai lou. GM, atamna son, viewers ho jouse. Kei jong ja ma nge cha chu. Viewers ho jouse, ja dinga ka sei hi chi GMFDI muna um mi Joel bai, tibu kim lou, a um jouse, sum le pai vang, in vang pe pong ka tin. A poimo ahile, kelcha khat jong ka chohpi ding, nangma mai na ga pe ding, hiche khu thil dang a ja lou diu. Yes, yes. Thuphon toh kisai a man lou diu. Amaho mama in ane diu, na, ane diu, a poimo, adang a um ahi jongle, ni chen ponsil, a poimo ahi jongle, hiche kisan, a poimo le second hand bel khat thot lut thei chu la na, mitcho na, diu na. Hijongle, mitcho hi ahile, ahi dom dom in mangcha leu, mangcha hen lang na. Ajeh chu, mitcho lom lom khat hi vlog ho bol sa va, ti ho chan gei hilou ti. Thu sei sa chu kho poi, mitcho in thu sei thei na. Hinla, amu thil mu to bang bang a bol sa lou diu ti hi, kei a pat na hin, achaina dinga, GMFDI a um ho sese, khatvei, sa me ka ne sa, ane na diuvin, ka sponsor nom in hiche khu Soneo in ana boipi din koi utin. Hinla hita direct ka thot jeng di pon, amaho mama in comment sa hin bol diu, comment sa, amaho mama in, adei ve, ane nom uve, ka kithopi ding, adei ve ti hi, het ding na, hiche ka het teng le kan thot ding tin. Ahile, kihou sau da thim tin, nangin na mipite, hiche GMFDI, suhbeina ding, thuphon suhbeina ding le lhagao lhem, kaose ho suhbeina ding a mipite vailhah nomna nei le, na vailhahna thusei hal khat hin bol o. Avelin, Pu Mon jong seitan, ken jong, January lha kona kani seitan, peace ground a, hiche thilha pu chu i kou doh teitei diu. Hung doh teitei ding, nasatah a hiche thilha pu chu, Pathen, keima na Pathen u kahi, kitia hung kichapo sah pa chu, Pathen tahbeh ham hilou ham, abuhthi pa chu, tui tha ham hoilhan khat a i ga le hah ding. Chea chu abu hilai jongle, hiche Pathen chun akisuh hing ding, akichoi hing ding. Hiche challenge chu kabol jing ahin, hia chu, Chief Lamin, athilha u napa, aleitun a kiphum pa chu, ijakai bol thei Pathen ahi, Kuki nampi kangailut jeh a hung ahi, atia ahile, nampin atepna pen hi, ahin accept ding, Pu Mon le keiin, peace ground kakouna pen hi, ahin accept teitei ding. Hiche thilha pu chu, Pathen kahi tah mong mong ahi, atia hung ngai hi. Hiche challenge hi tu changin open challenge kakoi jing ahin, hung accept dia kadei hi. Hiche chu nang mite dinga avel a kahin phondoh kit ahin. Chule hiche Robert abuhthi pa chu, phatah kei cha, kei toh Pu Mon in kahin sin hon ding. Ama gamdang a mai a chu, hiche buhthi pa chu tin chomkhat medical check up a thum sung kahin bolsah ding hi kei koma. Tin tale, a normal ngai. A normal ngai ta approve ahi ding tale, hiche athilha pu chu date chu kin kan fix je chu ni le chu. Hiche, please, Rama, tua nan se. Tua nan sei ho jong hin tin abanin, langa pat na hi, eihon open challenge i bol u hitan. Amaho hi, ipi ti hung kiphondoh diu ham. Yes anti diu ham, no anti diu ham. Tu jingkah mama jong WhatsApp message a khat toh ka kichat uvin, voice message ho ipi ipi hon thon in. Pakai Pathen chu ahung kiphonna mun a hi ding hin, mun chom a nom ponte, tina. Ahile mun chom hi le, Pathen semsa leiset chung hilou ham. Leitol mun bou bou nom ding, GMFDI, hiche peace ground langa hithei ponte antin. Hiche ama hi a cabinet rank jong hi pon, thusei kala pon na. Hijongle, GMFDI ten, tua ka challenge kahin bol nau, nangho Baal Pathen le keiho Pathen chu veu tin na. Kiten sau tin koi hi Pathen jo ham ti vetna dingin, yes or no, ti hi na mouthpiece u TC Network a pat in hin phongdoh uvin tia kahin tem e. Chule, hin sei be kit leng, nampi ngailu kahi ti chu. Ahivang a nampi a tahsan lou chu. Ajeh chu, a nam panpi a tahsan thei lou, hiche lai a kaosi business bol mo Chinkholam umchan khanchan le mun theng a suhbuh dan ho chu, Pathen theng kiphonna ahithei poi, ahithei mong mong poi ti chu kichen tah kamu chin uva, hilai chu thil a kiphonna ahi kati uva, hiche leitu chu keiho hung na ding hithei mong mong lou. Hijeh chun ama chu nampi ngailu ahile, kakouna uva chu, hiche Pathen chu mi ngailu ahi a chu, mi ngailu Pathen ahi nati u chu la. Mi ngailu Pathen ahile, chulai mun a amiten atahsan na ding a akouna mun chu hung tah ta. Ijakai bol thei pa chu la. Sinai mol a meikong a hung kilang pa. Na, Mount Carmel mol a meikong a hung kilang pa. Twipi Sen jat tan pa. Natna hise jouse nalansah Egypt mite a kona mite nahuhdoh pa. Hiche Pathen, chuteng tah le, vanlai guljol a, nisa la thah jouse, loupina jouse kikhom khom a, thanei tah a hung kit ding pa, hiche Pathen chu hi mama le, tuna hiche peace ground pen tah chu ipi kichat. Nahung sah diu, kakou u ahi ti chu kasei, achaina kasei nom e. Kipa umin tuni achaina dinga, khatvei avelin hin sei kit leng. Tua open challenge ahung kibolna hi, kei jong pastor ho sponsor dinga ki ready kahin. CMFDI lang hon, pha nasah uva ahile, yes nati uva ahile, na mouthpiece u, na thuphon theina pen u, TC Network a, yes, kanom uve ti khat hin phong leu chun, keiho dinga jong kisakholna hung nom ding ti kahin sei toh kilhonin, tunia dingin kihoulimna chu hichan hung hitan tin, muntina um, hiche Evangelist Son Neo toh kahung kihoulimna ana ngai lou jouse nabonun chibai le mangpha. Kipa ume Son na.